Voilà, donc haray, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes le samedi 26 octobre 2024. Il est 22 heures passées de 3 minutes en temps universel. Du côté de l'Europe, c'est minuit déjà. Donc, nous sommes déjà le 27 pour la plupart d'entre vous. Du côté des États-Unis, par contre, il n'est que 18 heures. Donc, c'est encore la journée. Et encore une fois, vous faites un très bon choix d'être avec nous pour nous suivre. Et ça fait vraiment plaisir de savoir que vous êtes très nombreux à nous accorder ou à nous renouveler, ça dépend des cas, votre confiance pour ce qui se passe dans le pays afin de vous informer. Aujourd'hui encore, vous avez vu comment la junte vous manipule. C'est une question, comment la junte vous manipule. Ko honno ɓee soldaasiiɓe, ko honno ɓe arɓe ciwli laamu ngun ɗoo woni e ɗaynirde en? So yimɓe wi'i onon, o yaafoto no mi wi'iri non, na yawre mooɗon, kono kala tawɓe ɓen ƴetti hannde ɗoo état d'esprit FRAPP on, na buy e meɗen hannde ɗoo yanata e ɗin foronji banana ɗi CNRD woni e waɗude. Justement non, mi faala hannde ɗoo yo on heɗito audioji. Audio gooto mo tawata o ƴettay terlen 7 minutes, si na am fayi ou 8 minutes, mo tawata ko waɗuɗo e plateforme mo mi faalete sendude e mooɗon ɗoo, heɗitoɗon. Haray non, uddite moƴƴa hakkil. Uddite moƴƴa noppi ɗin, heɗitoɗon kon ko mi yewta hannde ɗoo. Sabu hannde ko mi weltiiɗo moƴƴa ari jooɗi yeeso mooɗon ɗoo. Miɗo weltii moƴƴa, na sabu ko ballon ɗoo joué ɗoo kon tun, parce que ɗon anndi ballon bonnal lan haaju. Mais no woodi ko weltinimmi. Ko tawata na hannde ɗoo waawoton faamude kon ɗo weltinimmi. Kono faamee tun, ɗo waawi janngude hay ka yeeso an, ko mi weltiiɗo jooɗi yeeso mooɗon ɗoo hannde. Mi faaltino waɗde o live ɗoo hannde, mi jala face A, face B. Kono, il faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Wota yeeyo guri kullingi, ɗoo ya yeeyu, ɗoo ya warude ngi taw. Accu taw haa teeɗoɗaa ngi. Sa teeɗiki ngi anndi kono ngi wayi. Si on tuma non fuɗɗoɗaa hottaade coggu e maggi. Donc haray ko ɗun ɗon e par modestie haɗi mi yeeto on kon ɗum woni fof fof ko mi welti kon. Kono fellitee tun. Goɗɗum no fokkiti ɗoo. Goɗɗum no arde ɗoo. Mi faala non yo on heɗito ɗoo. Parce que woɓɓe e mooɗon hino yiide ko CNRD woni e waɗde e yaasi ɗoo. Mi faala vraiment concentrade moƴƴa e o live ɗoo, kono ça va être très difficile hannde ɗoo e mono concentré o live ɗoo, mi wona sérieux e makko. C'est très difficile. Kono, faamee lan. Mi wi'aali on hannde hoote yan waaloɗon ɗan ɗon jokkon haajuuji mon muraandu lanni. Kono mi faala yo on heɗito moƴƴa hannde, gunndoowo e ko mi woni on e yaltinande ɗoo, ɗi CNRD woni e sonjirde woɓɓe e mooɗon. Anndi si bare fuuyi, ko baɓɓandu nanngata. Ɗon anndi kon ɗum woni fuuyugol bare? Ko tuma tawi a yehii, a tanike, ɓe okkii ma ndu. Ɓe jonna ma ndu adda, an non ko a waañoowo. Ko ƴettirɗaa ndu ɗoo, ko fii ko eltaa yaha waañoya. Heɓa ko nanngana ma ton wano gi'i, sari e ko nannditi e muuɗum, heɓa ko waɗa maafe. Maa ko ɓuri fanɗude kon, yo taw e kulle arataa naata ka galle ma. E wano wuyɓe e ko nannditi e muuɗum. Nduu ɗoo bareeru ƴettaa ndu naɓaa ndu fii yo ndu elte, ndu fuuyiro ma, ko ɗum woni eltugol ngol ronka ndu moƴƴinde. Hannde kadi tawa si ndu nanii tawi to finkaari ko ndu dogu ndu yaa ndu suuɗoo, ka nder suudu. Si tawii ndu yaltii, ndu heɓii ka weltini ndu, ndu nanga jokkugol ɓaawo biti, maa ɗum mbaɓɓa. Ko ɗum woni bayre tuma ndu fuuyi, ko ɗum ndu waɗata. Heureusement pour nous, malheureusement pour le CNRD, ko bare fuuyuɗi ɓe wondi e mum hannde ɗo. Fii non yon faamu moƴƴa, ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, o yii polémique wi waɗi ɗo Sengo Labe. Ka yi'uɗon tournoi no waɗi, mo tawata mi wowlino fii on tournoi, mi fewti woɓɓe goo min ni, kala tawtuɗo on tournoi, ya anndu a tawti kon ko tawata tuuninde. Kala tawtuɗo on tournoi, ya anndu a janfike. Kala tawtuɗo on tournoi, ya anndu kala ko jonnoyaɗaa ɗon geɓal, ngal geɓal wonay ko tuuninoy ma hannde kadi hara du'a ma jaabotaako, ɗum ɗon ko sengo innaaɓe ɓen, ko mawɓe ɓen, sengo innaaɓe ɓen ko sengo ka diina. Wontirɓe ɓen kadi sengo ka dawla, ya anndu nde no huɗee, kuddininde ndi fokkitana CNRD o, yo anndu a heɓay geɓal maaɗa ngal. Ɗum ɗo mi wowlino ɗum heɓino wano terle lebbi ɗiɗi, si naa mi faayo, si ɓuraali. Kono fewndo on tuma, parce que hari waɗaali taw, woɓɓe hari anndaali hay e CNRD suusay yawgol waɗoya tournoi Labe. Hannde ɗo non e o live ɗo, mi wi'ay en souvent na hitaande no muluko ɓoɗa, toni wojjata. Toni ɗin non, ɗi fuɗɗike wojjude. Ko ɗin non mi faala on hannde weeɓitande ɗo. Kon ko tawata CNRD no soomodi e muɗum, hiɓe faaminana on wondema hiɓe jooɗi e ka yeɗɗi, alors que fus ɓe jooɗoɗaa e mum. Ko ɗum ɗon ɓuri mi kirɗude. Na non ɗum ɗon tun, kono ɗum ɗo kadi no kirɗimmi, parce que hannde ɗo si on heɗitike moƴƴa, on taway ko ka hakkil ɓe woni en e tappude, kono kadi ka gite ɓe woni en e hendaade. Fii honɗum? Ko ɓe hebbin yeeso meɗen kon ko tawata ko fus ɓe hebbini. Enen non ndaaren ɗum ɗon, hooloɗen hoɗɗoɗen lanni, hannde kadi ɓee ɗoo ɓe gayni en e foolude. Donc hannde ɗo en yewtay ko feƴƴi Kindiya, je pense le 19 octobre, si naa mi faayo. Ndaarani en ɗon haray ka calendrier, on 19 octobre, ko nde tuma o hawri. E ko feƴƴuno e o tournoi maɓɓe Labe ɗo. Ɓe yimɓe ɓe yiwno ɗon ɓen ka esplanade, ɗum honno, stade de football, Alhaji Saifullah Diallo, kon ko yiwno ɗon ɗon. Ɓe yimɓe ɗon, ko honno ɓe heɓori, ko honɓe wonno ɓe yimɓe ɗon. E ko honno kañum kadi ɓen manipiluɓe ɓen on tuma fii yo heɓu kon ko yimɓe nootii ɗon. Ko honno ɓe gerdirnoo taw haa ɓe yimɓe ari. Ɓen mawɓe ɓe yiwno ɗon ɗon kañum kadi no yewta. Ko hombo woni ɓen mawɓe? Ko honɗum kadi woni fiyaake maɓɓe? Mi faala hannde ɗo, yo on heɗito ɗum ɗo moƴƴa, mi yewta on. Parallèlement e ɗum ɗon kañum kadi mi heɗintinay on ɗo audio. Ɗum ɗon ko ko woni e feƴƴude kon dans le monde. En alaa yewtude ɗo fii rapport mo ɗum on organisation inneteeɗo Mo Ibrahima o waɗi e hoore Lagine. En yewta fii ɗum ɗon, parce que on heɗitinoke déjà ka nder plateforme ji kon ɗum yewta e mum. Mi yetike on min ni fuɗɗike fatirde ka intérieur e ka extérieur. Mi yeto on ɗo no Mamadi kañum kadi ko waɗi sengo ɓeynguure makko nden, côté Kankan, problème o mari ton. Yumma makko particulièrement. Ko honno tawiri ɓee ɗo hannde ɗo, ɓe wonti sawdu makko, ko honno o maakondiri e maɓɓe, ko honto o naɓata ɓe? Entre Maroc, entre Conakry, ko honto ɓe wonata ɗo tawa hara ɓernde makko eno waali. Ɓeynguure makko nden kañum kadi ko ɗum woni ɓiɓɓe makko ɓen e ɓeyngu makko. Ko honno ɓee ɗo kañum kadi woni e ndaarude ko honto o naɓata ɓe, o ñofoya, o suuɗa ɓe, fii ko ko woni e arde ɗon kon, nde no waɗa kut, hara o moyen, o naɓi ɓe nokku goo ka tawata ɓe hisi. Ko honto fewndo ɗo woni ɓeynguure makko nde woni? Après ka tawata, o ittino ɓe, o naɓino ɓe, ɗum a honno, o ittino ɓe, o naɓino ɓe taw no France, o itti ɓe France kañum kadi, o naɓi ɓe Suisse. Jooni non ɓay o yii Suisse, particulièrement jiwo makko ɓurɗo e towde duuɓi on, ko honto fewndo ɗo woni o naɓi ɓe? Ɗo kañum kadi jonne mo, ka hakkille makko kadi sanco o moƴƴa, o ɓurta maapaade, parce que finalement ka o yehi o suuɗoyi wo, maa ko yehi o suuɗoyi goɗɗum wo, menen men humpitoto. Donc ɗum ɗo woni haray hannde ɗo woni objet o live ɗo, mo tawata déjà en heɓi combien de minutes, jibi fuɗɗiɗen mo ɗo 12 minutes. En waɗay kañum kadi divers ji. E nder ɗin divers ji ɗi yewteten ɗon, en ɓuccay seeɗa e kon ko tawata haray no fokkiti sengo États-Unis. Ko tawata ɗum ɗon, c'est dans quoi? Dans moins de 2 semaines. Élection ji ɗin États-Unis, ɗen anndi ko mois de novembre ɗo ɗi waɗata. En fodino kañum kadi, en heɓay invité jo yewtoowo en fii affaire immigration on sengo Canada. Ɗum ɗo fof kaka divers ji waɗeten. Ko ɗum woni on faami en nattiri yeeso lannditagol taariika makko kanko Idi Amin on, e ko honɗum wonno ressemblance mo tawata kañum Mamadi no maridi o mo ɓe innata on kañum kadi Bokassa. Ɗum ɗon en nattiri ɗum ɗo yeeso, parce que woodi goɗɗum goo ko yante ko woni plus intéressant. Yewtere men nde waɗɗen nden kañum kadi nde battini à la fois niveau local et niveau international. Ɓe annda non conndi maɓɓe ndi ɓe woni e yeyde ndin. Porto alaa giɗo. Ɓe alaa njaatigi. Kamɓe hiɗo wondi tan ke hiɗa waɗde ko ɓe faalaa ko. Ñande accuɗaa waɗde ko ɓe faalaa ko wo, maa ñande tawi ɓe heɓii kamɓe ko ɓe faalaa ko wo. Hannde kadi hara haaju maaɗa ɓe alaa. CNRD on non sikkuno ko menen waɗi. CNRD on sikkuno ɓe soomodi ɓen ɗo e muɗum France ko menen ɓe woni. Vraiment, mi faala concentrade moƴƴa e live ɗo, mais c'est très difficile yo mon concentré makko. Bon, bref, mi torike Allah hawrindina e sawaba e ko mi yewtata ɗo. O fuufinammi, o wuufinammi kon ko tawata si mi fuufi e mooɗon, mi heɓay nafa mi yewtuɗon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo no waɗi, ara yetten mo kanko Allah, sabu aray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, ko kanko woni en e hoynande ko wonɗen e waɗde kon, ko kanko woni en ittande sattendeeji ɗi wonɗen e hawrude e muɗum ɗin. Ɗum ɗon haray en yettay mo kanko, wacce mo, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Wota waccan dey, wota on maabe, wota on tiiɗin fiyan on. Min, ko mi wonɗo e arde ɗo yewta on. Miɗo waawa faljude, miɗo waawa hawritude. Si justement non mi aru faljude, faayude, fawñaade ma feggaade ka yewtere, amma faayineede, haray taw felan, annde timma, menen kadi meɗen woɗɗi ka men woni ton. Ko woɓɓe ɓatiiɓe woni men e yeetaade. Si ɓen ɗon faljii, menen kadi men faljay. Meɗen etaade no moƴƴa hara faljande nden hara nde tiiɗaali. Meɗen etaade kadi moƴƴa hara ko ɓe yettoo men kon men fogataa. Kono fow e mum ɓay haray ko en wallindirɓe e ngol ɗerol. Si no woodi kon ko tawata men yewtii, men woopitii seeɗa, haray wallitee en ka commentaire ji ton. Jamaa on janngoya, menen kadi si men janngoyi, hawnaaki ka men wurtoya e sortie amen goo maa ka hikkoyta ɗon si Allah jaɓi. Si naa ɗii ɗoo fow annde seytaane, ko ganndo, ko mawɗo ka senngo kiikalayaagal, kono ko bonɗo bof. O waawi min mi faljinde ka yewtere, ma faljina on onon ka faamu. En torike non Allah yo tippinta o deeƴere e men e nde jonde meɗen ɗo, o hawrindinan mi e kon ko mi yewtata, mi yewta ɗum ɗo e hoore no newori. O woɗɗina kala kon ko tawata haray ko ɓitta e meɗen, enen e ɓeynguureeji meɗen, fii yo taw ko ko mi yewtata ɗo waawa en nafude en fow. Ko raɓɓiɗi kon, yo woɗɗin mo e meɗen no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wiiri non, heɗitee lan moƴƴa ko mi woni e yewde ɗo kon, parce que code ji ino e nder ko ko mi yewtata ɗo. Heɗoree lan hakkil no mi wiirta non. Fii non yon faamu moƴƴa, mi faala yen heɗito ɗo o audio mo tawata ko musiɓɓe meɗen waɗi, si aroyen non, audio goo kañum kadi waɗaaɗo au niveau international. Haray ko terlen 7 minutes, si naa mi faayi, ou 8 minutes, ɓee ɗoo ko ɓe yewti kon, haray jentitoɗen ɗo. No yaawi e senngooji goo, senngooji goo yaawa. Assalamu aleykum. Ay, en salmini ɓiɓɓe Gine wonɓe ka mojobere ɗo ɓe, moƴƴuɓe ɓen fof, faalnaaɓe Gine moƴƴere wonɓe nder ɗon ɓe. Assalamu aleykum. Ay, en salmini ɓiɓɓe Gine wonɓe ka mojobere ɗo ɓe, moƴƴuɓe ɓen fof, faalnaaɓe Gine moƴƴere wonɓe nder ɗon ɓe ka yaasi. Min salmiti kadi ɓe ɓen tawi ɗo ɓen kadi. Min jarni haalɓe jarneede ɓen. Min torike Allahu Lanɗo on yo Allah dandu ɓiɓɓe Gine moƴƴuɓe ɓen, yo Allah dandu ɓe bone ɓiɓɓe Gine bonɓe ɓen. Allahumma amina ya Rabbi Allah. Yo Allah martin bonɓe ɓen moggo men, danda en bone maɓɓe. Kala no o martinirta ɓe. Allahumma amina ya Rabbi. Wonɓe ɓen kombaatude fii yo Gine hettu hoore muɗum, yo Allah okku ɓe polgal. E kene wo e gunndoo wo. Bonɓe ɓen kadi e kene e gunndoo wo, Allah, kanko Allah anndi fii maɓɓe. Yo Allah sortu ɓe hakkunde meɗen. Allahumma amina. Haray jooni, e yewtata ɗo huunde ko yewtaaka. Si tawno ara bano arɗo naafi o yeggitayno. Min mi innayno ɓiɗɗo pullo Fuuta Gine e ɓiɓɓe Gine moƴƴuɓe hettiɓe ɓen. A anndi na en fof yewtata ko nani, na en fof wata waɗde goɗɗum ko yaltata. Kono si tawi en jentike yewtere yogaaɓe no yewta ɗo, en tampata. O anndi na en fof janngi Alqur'aana. Kono jannguɓe ɓen huutori heɓi nafa muɗum. Jentiɓe huutori heɓi nafa muɗum. Jentiɓe huutori heɓata nafa muɗum. Piiji ɗin fof wonaa ko rondagol dongi teddungi woni important, ko golle moƴƴe woni important. Haray miɗo jento yewtereeji o siɗɗo meɗen, on no ɓe antala mo Paula Ba. Wonaa mo yewta en taw, ta en jentoro mo duppere, ta en jentoro mo lan hawjere, yo en jentoro mo hakkille meɗen ɗen. Bano Aadama wonaa darnde woni important, ko hakkille ɗen huutorte. Miɗo lanndora on no min kadi fii Allah hooti annabiijo, fii Allah e fii giggol, fii Allah e fii yurmeende, e fii Allah e fii enɗan. Est-ce que enen ɓee ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo, depuis 58 heɓude hannde, est-ce que en gollirii hakkille? Jooni si en golliraali hakkille, est-ce que hiɗen jentaade ɓee marɓe hakkille meɗen faalaaɓe findinde hakkille men ɗen fii yo en iwu e ko ko wonɗen ɗoo? Est-ce que eɗen jaɓude ɗum ɗum ka hakkille men? Tawata en yewtaama yewtere nde, hara en wa'aama ko majji e ladde. Tafe jiɓoɗaa ko honto yaarata. Joɗɗina hakkille ma ɗen, joɗɗa nokku ngootu, ndaara ko honɗum ɓuri ma moƴƴande, e ko honɗum nafete, e ko honɗum waɗɗa nafu ma, e ko honɗum waɗɗa lorru ma. Est-ce que enen hiɗen jenta ɗum ɗum, hiɗen ɗaɓɓude ɗum ɗon? Ndaaree fii Allah, ɗii vidéoji addaaɗi ɗoo ɗen, camion njano wayto hakkunde Mamou Labe Dala Babita. En attendant, mi pengani en ɗo commentaire mo musidɓe men wi'eteeɓe i Diallo Ibrahima Kansangi, ka waɗi commentaire par rapport à une rumeur, mo tawata o rumeur no circulde ɗe balɗe ɗo ɗiɗi. Mi yeggitayno o point ɗo jooni dans les divers. Permettons lan ɗo mi waɗa sortie de piste rapide. CNRD ko manipulateur. O yii fewndo ɗo Maître Yomba ko woni e wiide Tumba ino nawni moƴƴa ka woni ka maison centrale. Mi anndaa ko woni e feƴƴude ka maison centrale, pour être franc envers vous, mi anndaa. Mais au moins, nous sommes au courant de deux choses, ou d'une chose, dont une possibilité. CNRD ɗon anndi hino soomodi e Sekouba Konaté. Sekouba Konaté no soomodi e kanko Tumba. E yii no ɓe waɗiri procès on ɗo, ɓe jaɓaali fes Sekouba Konaté ara. Alaa ko en wowlaali fii mun, ɓe jaɓaali fes o ara. Hay on commission rogatoire yiidunooɗo e makko sengo France, ɓe jonnaali en rapport on, wi'ugol ngol ko ɗum ɗo woni ko ɓe yewdi e makko. Mi suivaali ngin mascarade wi, parce que gibi ka début, il faut être cohérent. C'est-à-dire ko wi'uɗaa kon waɗa haa yaltoya. Mi heɓaali on journée mo mi waawi suivude o procès ɗo, ko innetee ɗum ɗo mi suivi. Si mi yii kadi goɗɗo ino commenti fii mun, mi ignoray woni fes, mi feƴƴa. Donc mi anndaa sentence on, si wooduno ka juge on, Ibrahima Sori Tunkara, o yewti fii makko kanko Tumba, honno, Sekouba Konaté, mi anndaa. Mais o yii sentence mo o jonna on. Ɗuuɗaa ko heddori ko. Jooni non ɓe faalaama waɗande grâce. Il se peut que ko wona wi'eede kon ɗo mo nawni no waawi wonde hara ko goonga. E keɓay tun ɓe gayni huutorde mo hannde kadi ɓe yii o créyi parti. Woɓɓe créyi parti e innde makko kono annduɓe ɓen no anndi kono fii affaire on parti créé. Anndi ton non ko min accino yaltude wowla ɗum ɗo dans les réseaux sociaux que parti politique créama e innde makko kanko, ko ɓe habbi wo ko officialisugol ngol. Annduɓe ɓen ino anndi fewndo mi wowluno fii mun no tawa e muɗum wi'etee ɓen ɗo Alpha Oumar Bari sengo Bisikrima. Ɗum ɗo c'est juste entre parenthèses mi woni e waɗinde ɗum ɗo. Si tawi non hannde kadi ɓe anndi, parce que CNRD no écartude kala ɓe mo ɓe tanƴini potentiellement waawayɓe sakkaade e kon ko ɓe faalaa kon, ko ɗum woni ittugol ngol kala goɗɗo wonɗo potentiellement présidentiable. Eɓe anndi ka manipulation Tumba yimɓe ɓen kellanno mo ɗo e saa'i. Ɓe holli wonde ma ɓe yiɗii mo. Haa ko gayni kon gayni waɗde yiiɗo hay ka yimoowo goo yimani mo ɗo morceau mo tawata. Ɓay o yimi on morceau ɗon, kanko tigi yimuɗo on morceau ɗon, o heɓuno problème. Ittii non sikke, kanko yimaaɗo on e hoore mum. Jooni non CNRD ka tawgol maɓɓe o heɓii popularité mo tawnoo ɓe habbanooki, ɓe waawi mo éliminugol. Comme hiɓe tanƴinaade ɗo jooni, ɓe gaynirii mo hannde kadi, fus o nafaali ko ɓe huulunoo kon e makko, ɓe tawi hannde kadi gasaali mo anndi piiji e hoore maɓɓe, ɓe décida ɓe éliminay mo. Ɗum ɗon, ça c'est une possibilité. No waawi wonde hara ko goonga e mo nawni. Mais menen possibilité men, men ɓuri jogaade on. Toujours puisque ko eɓe fero forowol ɓe ndaara ko honɗo yaltoyta, hiɓe faalaa mo graciude. Parce que ko ɗum ɗon woni deal on hakkunde maɓɓe kamɓe. Ɓe waawataa mo non graciude, ɓe yi'aali opinion jamaa on, est-ce que ko favorable kaa ko défavorable. Jooni non ko honno ɓe waɗata ɗo? Ɓe panikina jamaa on fof, ɓe innay mo nawni, à tel point que nden nawnaare makko ɗen hindude tiiɗi, jamaa on tigi fuɗɗo waɗude posteji inna, libérez mo, libérez mo, accee mo yaa o ñawndoyo. Ɓe anndi hannde kadi feƴƴay. Ɓe yaltina mo haa gasa, soit ɓe inna yo yawta o ñawndoyo, alors que kamɓe ɓe yaltini mo lanni. Aa, ɓe waɗana mo tigi on grâce présidentielle. Ɗum ɗon kañum kadi commenté ɗen balɗe ɗon. Ɓe ndaara si ɓe récupéray ɗon sengo ɓe wontirɓe ɓen, ɗon anndi ko wasolonkeejo woni mo kanko Tumba Jakite. Ɓe ndaara ɗon kañum kadi ɓen sooriiɓe tawnooɓe hino yiɗi mo, parce que mo yiɗaa au sein de l'armée, no woodi ɓen yiɗuɓe mo, no woniri non no woodi ɓen añuɓe mo. Jooni non, puisque naa ɓe monin fow, ancien militaire ɓe ɓen, ɓe yaltina oo ɗoo haa gasa si ɓe gracie mo, à savoir ɓe inna bon mo nawni moƴƴa, ka makko on hino e nécessite ko innete kon cas humanitaire. Donc, yo président on grâce mo. Ɗen anndi grâce présidentielle waawi intervenir normalement, fii kala yi gracier ɓe, alors que ɓe gaynaali épuisé de recours ji ɗin fof. Yo taw on tigi condamnaama, woni condamnation définitive, c'est-à-dire on tigi épuisé recours ji ɗin fof, y compris hay Cour suprême on, o contacti, o waɗi cour d'appel fof. Hannde kadi non, président on ko ɗon intervenata. Mo mari on pouvoir ɗon, graciugol on mo faalaa. Si tawii non kono ɓe waɗiino taw hollaama wondema himo nawni, yeri yiɗuɓe mo, e ɓen tawɓe hino hittini fii makko, yii ɗun ɗon, poste ji waɗaama ɗen balɗe ɗon, ɗun ɗon komantaama, no welani ɓe fii no ɓe siiñiroya ɗun ɗon. Donc, wonɓe e wiide ɓen ɗoo on rumeur wondema o maayii ka nder kaso ton, heureusement onon tigi on wi'ii ko rumeur wonɗo wowlude fii mun. On nanii avocat makko on ko yewti fii makko on. Wi'aama wondema ko wargol mo ngol c'est programmé. Hiɗen annditi e saa'i on avocat jo ɗon tigi wi'uno wondema ko parce que ko médecin jo, ko kanko tigi woni e ñawndude hoore makko, tetekki makko ɗin faalaama yaltude, ko kanko woni ko haɓɓiti huunde kaari, ko dadorgol o waɗi ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, sinaa ɗun, e tetekki makko ɗin haray no ɗi yaltino e kene. Finalement, kono en yi'uno mo ka waɗi o darii ka baarowal ɗoo ka. Est-ce que on yi'ii e makko ko nannditi wasi ko nawnunooɗo? Donc, wattanee yila moƴƴa, woto on wi'anno en ngi manipulation wi. Jokkee haajuuji mooɗon, heɗitoɗon ko woni e arde kon. CNRD no ɗaɓɓude ka weddintina jamaa on. Wota on weddintin hoore men ɓuri ko weddintina ɗon kon haa hewti ɗon. Donc, terlen ɗon, ko ɗun ɗoo yaafotoɗon lan ko mi yeggitayno, mi yewtata on fii mun. Wota on komantu fii mun. Woni goonga, woni fenaande, duwaa ka intéressude. Si tawii no woodi wonɓe ka kaso, fop hannde ɗoo ni Guinée fop no nawni. Si goɗɗo no duwaa graciyeede, ko fop duwaa graciyeede. Kassory no waali ka waali ɗon. E honno, comment j'appelle, oya honno, Diané no nawni ka nawni ɗon. Bill Gates Silla, o heɓiino hay non-lieu, maa ɗun innaama yo libéré. Han jooni ɓee ɗoo CNRD no jogii ɓe ka jogii. Ko honno non CNRD kañun accitirta mo kanko ɗoo tun tumba, acca haray luttuɓe ɓen ton? Donc, terlen ɗon, ko ɗun ɗon marnoo ko mi yerta en ɗoo, yaafoɗo lan. Mi arta non jooni e affaire o audio mo mi faalaa yon heɗito ɗoo, ko ɓe tawata mi yewtidaali e muuɗum moƴƴa ɗoo. Kono mi faalaa yon heɗito yewtere nde ɓe yewti nden, parce que ko ndee ɗoo fokkitirten révélation ji ɗi men mari, ɗi men waɗanta on ɗin ɗoo, par rapport e ko honno CNRD woni e waɗirde ngii mobilisation wi maɓɓe. E ko honɗun kañun kadi ɓe wonɓe e yaltude wowla e innde CNRD, ko honɓe woni ɓen, ko honɗun kadi woni deal ko ɓe maridi. En passant, o yii ɗoo, o signi décret ji ka o noomi woɓɓe ka ministère des finances. Anndi ton non, ko ko mi woni on e wowlande ɗoo, no maridi lien justement e ministère ji ɗiɗi. Ministre hydraulique et énergie, ministère de l'économie et de finance. Ɗii révélation ji ɗi mari ɗi mi yewtata on ɗoo, ɓen tawɓe CNRD no gollitorde, tawɓe ko ɓiɓɓe Fuuta, wonɓe e ɗaɓɓude geɓe, maa ɓe tawata geɓe ɗen hikkike yeeso, ɓe yewtiri ɓaawo. Ɗii audio ji ɗi ɓee ɗoo woni e yewtude ɗoo, ko tawata hino ƴetti on 7 minutes on, mi faala yon heɗito moƴƴa nde yewtere maɓɓe. Yi'on non anndon ko pootiiji wiidiiji CNRD woni ko werti. Jintitoɗen. Hakkunde tawataake. Leydi hettundi indépendant duuɓi 66, hiɗen jaɓi huunde wootere pet. Huutorgol ɗum ɗon ɗum. Moodi o ɗoo gasata, hiɗen jaɓi o gasata ɗon. Alaa ko gasata ka Alla ɗoo. Alaa ko gasata ka Alla ɗoo. Lutta gasata ka Alla ɗoo. Kala ka yiɗaa gollaama ko bano Aadama golli, wonaa jinna golta ɗum, ko goɗɗo golli bano Aadama. Ndaaree leyɗe kawte meɗen ɗe julɓe ana ndaaro ko Gine fewndi ɗon. Ko honɗum e marɗen enen ka ko'e meɗen? Hiɗen jaɓi junngo tew bano Aadama o yinkoy bili bili junniti, ñaame ɗum buya ɗum no jooɗi e hoore men waɗde ko faalaa. Hiɗen jaɓi ɗum ɗon. Jannguɓe meɗen ɓen, teemedere jannguɓe ɓen, tawi ko aadee gooto ɗiɗo woni ɗon fii yo Gine hettu hoore mum yaaro, luttuɓe ene ɓay men ronki men seli. Si a selii ko moƴƴi kon, ko ko boni kon jokkuɗaa, ta a ronku ko moƴƴi kon. Haray miɗo toroo fii Alla hooti annabiijo, miɗo yiɗi yo on jento yewtere ko toola yewtata kon. Jentinon ɗum ɗon hakkille mooɗon ɗen, anndon o combat mo o woni wa kanko e feere makko, wonaa fii makko nii, ko fii yo ɓiɓɓe Gine ɗen heɓu hakkille, annda mun ko hakkille gollitirte, wonaa doole, wonaa duppere. Jentee yewtereeji oo ɗin, ndaaron si ɗi jokkaama, si o jentama, si tawii nafay en. Hakkunde mon e Alla, hara on jentaaki ɓee yimɓe ñaama e ɓe ngeenaari. Ñaamoowo ngeenaari, ko ɓurɗum o okko rew kon o jokkata, kon o wajjata. Selee jaɓɓugol, selee yeenugol, selee jaɓɓugol ngeenaari. Ndaaree ko nafata on kon, nafa ko wiyetee kon future, si ɗon wiyetee kon future. Fii ɓiɓɓe mon ɓen, e taaniraaɓe ko aroyta kon ɓaawo. Ndaaree ɓe portoɓe ka wonɗon ton. Woɓɓe wonno Sacrifice maayani woɓɓe. Maayi fii yo woɓɓe ɓe mbaaw hettoore mon. Kono si ɓe hannati ɗum dogude ka mooɗon, ukkoɗon e deeselji, ukkoɗon e baaluuji, fii yo ko ka maɓɓe ɗaɓɓoya ɓuttu. Woɓɓe maayanno woɓɓe. Ko anndi ko hakkille gollidirte jon doole, ko jon doole goldol, kono ko hakkille tan ko goltata o tampali o maayaali. Enen e ko ɗum waɗde wonde hoore meɗen. Jente yo tagi toora ɗin, taskoɗon ɗi faamon, seɗon, setton, itton ko wi'etee kon tuundi ndin, hetton nendi ndin, gollitire nendi ndin. Combat toola on no ɓuri jogiiɗo. Si o jantaama, si o nananaama, si o jantaama, huutoraama, combat makko no ɓuri jogiiɗo nucléaire bombe. Kono bombe ɓe jaɓataa ɗum ɗo ñiiɓa e hoore yimɓe koye men ɓe. Parce que en suttinii hoore meɗen ko wi'etee kon ñofagol no wayi wa bareeru ley gimbal. Findine, findine tame. Hindu jooɗɗum ka coɓi ɗin jooɗoo, siiɓoo ndu ƴiiƴan ɗan. Huuna, ndu soggata e coɗi ko jooɗi hoore mayru kon. Ko habbi kon, habbi ko tame. En waɗi ɗum hoore men, enen ɓiɓɓe Fuuta, ɓiɓɓe Fulɓe Fuuta ɓe. Ndaaree mone ko wonɗe e hoore meɗen. Ndaaree satteende. Ndaaree annde. Si on yi'ii ɓe jaɓaali élection waɗata haa on ɗo dila Gine. Wonaa piiji ɗiɗi, wonaa piiji tati, wonaa piiji nayi. Ɓe heɓaali gooto darotooɗo jentee, tawa laamu ngun, si o daro o présentike, laamu ngun no feɓa jonnete ngu. So yi Dumbuya no waɗɗo ɗin, so may ɗo waɗɗo, may ɗo hoore kolewal. Ay kolewal ngal, no sa tawi leggal bana ɓokka ka tumba baharu. Nga raɓɓiɗi, darɗa hoore ɗon. A yahataa yeeso, a yahataa ɓaawo, sa iwi wonoɗaa. Ko ɗon Dumbuya waɗi fewndo ɗo. Kamɓe kadi, kamɓe ɓe mari jenteteeɓe. Ɓe jenteteeɓe maɓɓe lorra huɗaa ɓen, hiɓe wi'i en tant que ɓe heɓaama ɓe jonna laamu, ko kanko jotto laamu ngu. Hiɓe anndi élection waɗaama hannde la Gine, wonaa ɗi wonata, si élection waɗaama hannde la Gine, hay ko duwi yam, ta goto mo laamto leydi, ko Pullo Fuuta. Hiɓe anndi ɗum ɗo. Ɗum ɗon non hiɓe décidi, si leydi waɗi ɗo hippo, ko wontiri kon ley wontira dow. Sinaa kamɓe ko ɓe prêt fii ɗum ɗo. Enen hiɗen jooɗo e bugondirgol kumbuɗe. Oo ɗo, enen ko baaba gooto yaagal. Kaatidi ko nafata en. Yimɓe majjuɓe ñaama ɓe ngeenaari. No jooɗii arɗo woɓɓe mawla mo. Si a wowli ɓe no mawɓe no yenna, mawɗo yennataake. Mawɗo no teddini hoore muɗum. Si a fotti e mawɗo Pullo Fuuta, ɓiɓɓe Fuuta Jaloo ɓen, rewɓe wonɓe rewde Allah ɓen, a tawa ɓen na, ɓen a hanndinirtaa ɓe e yennugol ɓen. Ɓen ko a jooɗo yettaa ɓe, duuminaa ɓe du'a. Kono ɓen no ton, huɗaa ɓen kay, si a fotti e maɓɓe, ko faalɗaa ko ƴettugol kaafa tetta ɓe daande nden. Si tawno hara mawɓe men ɓen ɓe jaɓii feewude, ɓe joɗɗini ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni ɗum ɗo waawataa ɓatude Fuuta Jaloo. On tawa ɗum hakkunde mon, woni goto huunde wootere, huunde wootere pet, ko gooto pet men faala, luttuɓe wona ɓaawo makko ɗo. Ko mawɓe Fuuta ɓen waawno moƴƴinde Fuuta, ko kamɓe woni bonde Fuuta. Teddungal e maɓɓe, hiɓe anndi ko ɓe woni ɗo kon, si welii ɓe ko ɗum, si mettii ɓe ko ɗum. Mi rewataa Allah, mi rewa goɗɗo. Mi ñentina e sunna, mi rewa Allah, kono ko Allah rewetee. Mawɓe meɗen no tawa e ko woni lowrude ɓiɓɓe Fuuta Jaloo ɓen. Awa, insha Allahu, kala ko suuɗi ɗon, hiɗon ka junngo Allah. Kala ko marɗon meli, hiɗon ka junngo Allah. Wonaa on reweteeɓe, ko on teddiri, si on teddini hoore mooɗon. Haray ko ko woni waɗde ɓiɓɓe la Gine ɓen, annde ko on neene, ko on baaba. Allah nanngay on fii mun, parce que no farli on ko anndon ɓiɓɓe mon ɓen see goonga. On ni mawɓe mon ɓen, e hoore ɓe ni, no woɗɗo ni, kayraaɓe mon ɗen ni. Fenaande, jaɓu ngeenaari. Imaamu ɓen no piira fii jaami'uuji, fii geɓe mooɓa lamɓe ko esa lamɓe sari ko menen yiɗete. Yiɗe mon jaɓa jonna on jawle, waron ɓiɓɓe mooɗon ɓen fii saaku maaro. Dawon ɓiɓɓe mon ɓen fii saaku maaro. Naɗon ɓiɓɓe mon ɓen kella non goɗɗo. Awa on sansindiri saaku kaŋŋe mooɗon e saaku ndoondi. Yakka seede mooɗon. Yakka seede mooɗon. Ta on maaya, ta on hettaali, maaya ka tawa yeeso mooɗon. Haray Mista Tola, miɗo toroo ma Allah ko joomi on, yo Allah ɓantu fii ma, an e dayol maa ngol e gorol maa ngol. Yo Allah hebbin fii ma ka suudu ɓiɓɓe Fuuta, Fuuta la Gine, e ɓiɓɓe la Gine ɓe fof, marɓe faam fii mo marɗaa on. Allah combat ma on, Allah hollu e mo laati e ngurndan meɗen, yaa Rabbi Allah. Ta yet, ta hulu, Allah hulan ɗon kadi waɗe kadi ko haalɗaa kadi, yaa Yeeso Allah, batte ko jokki ko goonga jokkuɗaa. Yo Allah ɓantu fii ma. Kala ndarɗo ma gite bonɗe, mi torike Allah fof mo gite ɗe. Kala miijo ma bone. Yo Allah bone, bone on geɗal makko dande, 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 yo Allah ɓantu fii ma, an e fette ma, yaa Rabbi Allah. O tala on kadi ko faalɗaa ko. Hara hiɗa ɗu'ana, hiɗa jama, hiɗa torana du'a. Ko du'a non hiɗa mara ko a wonɗo ɓeytaneede. Kadi an du'aaji maɗa ko an ko jaɓɓata ko a wonɗo ko mata fii goonga. Allah no wondi e moƴƴinayɓe ni. Ta hulu, ta maako, hiɗa wondi Allah. Yo Allah ɓantu fii ma, yaa Rabbi Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka moɗon. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Uriya Jallo, mi yetti on ba. E on heɗitike o audio ɓee ɗo. Yaafoɗon ɗo non ko yaawi mi weltano Ustaz Uriya, mi yii vidéo maɓɓe mo ɓe yewti fii conflit wonɗo e waɗde on Moyen-Orient, hakkunde Palestine e Israël. Mi torike on, mi rerɗini on moƴƴa yo on seenotiron nde yewtere nde ɓe waɗi ɗon fii kon ko fewndii kon ɗon, parce que Ustaz Uriya no waɗande en fewndo golle ɗe tawata hiɗen hatonjini ɗe moƴƴa, kon ɗum woni ɗum. C'est vrai, hiɓe ƴettude kamɓe kadi conkenje, no menen woni men ƴettirde non conkenje. Alhamdulillah, na menen tun wona furneede kaaƴe hannde ɗo, kamɓe kadi ɓe tawa. Kono no woniri non, kamɓe kadi ɓe mari on audience mo tawata ɓe yewtay, ɓe hulataa kañum kadi yewtugol goonga on, ɓe yewtay kañum kadi yimɓe ɓen ko nafata ɓe kon, naa ko ɓe yiɗi nangol kon. Mi rerɗini on, yahe moƴƴa ndaaron ko ɓe woni e yewtude kon. Sengo baŋŋe, ko ko foni e feƴƴude ɗo ni, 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 ni ka conflit ɗon. E figurez-vous, ino tawa e plan mo men jogii on fewndo ka FRAPP, Yiltitanagol on ka daƴƴere o conflit wonɗo ɗo ni, ni. Daƴƴere makko nden tigi tigi fii o sionisme yo heɓu doole net, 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 net. No tawa e muɗum ɗi année des indépendances 1960, rôle mo Angleterre, Israël e France e États-Unis e alliéɓe maɓɓe goo waɗi sengo Afrique on ton. Annditon non ndii leydi ndi ɓe jonnaa ɗo Palestine, ɓe jonnano nun geɓal ko tawata ko e nder Afrique ɗum dowanno taweede. Woɓɓe hay e wi'i Fuuta no tawano e ɗen leyɗe ɗe ɓe sutinanano yo ɓe yaw e mum. Justement non, kala faalaaɗo humpitaade, en attendant yo men aro avec plus de détails ko honto woni hay fuɗɗoode nden tigi, parce que mi yi'i kamɓe ka affaire sionisme, kamɓe ɓe fuɗɗi yewtere nden. Origine on himo woni plus profonde que ça. Kono au moins, so ndaari kamɓe ko ɓe yewti ɗon kon, on heɓay laawol ngol ngol raɓɓiɗani men hannde kadi ka yewtoygol. Ɗum ɗo, c'était en passant. On nani yewtere ɓe mawɓe ɗo, ɓe tawata na mawɓe, min mi waɗa ɓe ɗo ko ɓe mawɓe, ko mokobaaɓe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ko sifa ɗum ɗo mi wonno on e yewtude ɗo, gibi heɓi ɗo jooni fayda hitaande. Parce que fewndo men fuɗɗi ɗo yewtude fii coordination on, mo tawata on yii ɗo ko woni e feƴƴude kon Dalaba. Men fuɗɗi on kadi yewtude fii sengo almamaaku ngun. Ko tawata ɗum ɗon eɗon anndi gibi ado, kañum Alhaji Bano ɓe faataade taw, haa ka ɓe feƴƴini ɗon. E affaire kala ko innetee kon sengo Fuuta, men yewtiino ɗum ɗo. Haa aroy kadi gaanin ɗo, fewndo ka ɓe joƴƴinta ɗo, kañum ka ɓe taaranta ɗo, kañum Alhaji Abdul Qadir, Ceerno Abdul Qadir Jonfo. E yo Allah ɓoynu ɓe e nder cellal. En yii ɗon kañum kadi ko honɗum feƴƴuno sengo Labe. Woɓɓe on tuma feluno inni, "A Toola, a wowlii ɗin ɗi tawata men faalno ka ya wowlu, a teddinaali mawɓe meɗen ɓen, a waɗii ɗum ɗo, a waɗii ɗum ɗo." Fof ɗon anndi min, nde miɗo ara yewta goɗɗum. Mi yewtay woni kon ko tawata kon, sifa no Ustaas Ɓuri a warrata ɗo, mi yewtay woni kon ko tawata kon, men ɓenndini hakkille muɗum, men yi'i. Men tanƴinike, men faljaali. Men yewta. Hannde kadi, menen ko men responsable kon ko men yewti ɗon. No yimɓe ɓen ƴettitirta ɗum ɗon, na men responsable. Balligh, yottin, ko ɗum menen men ɗumanna. Men innaaka koy men aru men doola on, men inna kon ko men yewti ɗo, ko ɗum ɗo woni goonga on ko ma jokkon. Men alaa ɗum ɗon. No woniri non, nelaaɓe ɓen tigi ɓe doolanooka, ɓe innanooka, ɓe waɗɗinanooka tawgol ngol ko kamɓe fewnata. Ko ɓe waɗɗinanoo ko yottingol ngol. Ko ɗum waɗi si ɓe yottinii, ɓe lannditoto Allah, ene, mi yottinii? Wano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe lanndino, ene, mi yottinii? Allah wi'i a yottinii. Si tawno gibi on tuma en fewtinno hakkille, kon ko mi wonno yewtude, ellaaji goo ɗi waɗataano. Kono ɗum ɗo gaynii waɗude. Feƴƴi, en yiltitotaako e muɗum. Kono yewten fii ko fewndii ɗo kon hannde ɗo. Mi du'anike ɓee ɗo moƴƴa non ɗi du'aaji ɗi ɓe waɗi ɗo, mi weltanike ɓe kon ko tawata ko e nder plateforme ɓe waɗi, ɓe fewtini hakkille yimɓe ɓen e kon ko Toola woni e yewtude. Mi précisa ɗo non wondema na Toola woni kon ko yewti ɗon. Na Toola tun. Ko Toola woni ko naniraa nden yewtere. Kono nde yewtere ko ɓenndinaande e juuɗe mokobaaɓe, tawɓe ɓe humpitike goɗɗi goo ɓe addani men, ɓe inni ɗii ɗoo yewti e fii majji ado ɗi waɗude. Ko ɗum waɗi si tawi Toolay no arde yewtani. Miɗo anndi non woɓɓe goo innay wota goɗɗo gollir junngo maa ngon nanngugol mboddi. Ivoirien ɓe ɓen inna wota accu goɗɗo ƴakka ñamakuuje mun ɗen ka karawo maaɗa. Ɗum no fof no wowleede. Kono en fof en waawataa wowlude haala woota kan, no woniri non en fof no ɓee ɗoo holliri non, en jonnaaka nden feere argol yewta jamaa on fof. O yii ngal ganngunal ngal mi jooɗii ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamina, guluuji, guluuji yimɓe no ndaarude lan ɗoo ni, guluuji, guluuji kadi heɗitoyto. Enen wonɓe ndaarde ɓe ɓen fof, Allah ino bagori on en fof ɗum ɗoo, o way. Awa si tawii no woodii menen ɓen tawɓe, on hikkinii men senngo ɗoo, on jonnii men ngal teddungal ɗoo, maa ɗum on halfinii men ɗum ɗoo, si men yewtii, wattanen yila e muuɗum. Ellaaji goo waɗata. Justement non fii wota en majjir, o yii ko feƴƴi ɗoo kon Labe. Ka tawata on nanii kadi woɓɓe goo ko yewti. Kon ɗum non haanuɗon faamugol e ɗum, kon ɗum feƴƴi ɗon e ko feƴƴi kadi Kindiya. Kindiya taw ɗoo kon ɗum CNRD waɗi, ko tournoi kadi ɓe organise senngo ɗon. On tournoi mo tawata kala jannoowo e lekkol, directeur, censeur, proviseur e enseignant, waɗɗina tawgol ngol ko e ɓe addu janngooɓe ɓen, ɓe ɓornina ɓe kadi uniformeji ɗin, uniformeji yo taw aray wasi ko maillot, ballon, fii yo ɓe ar ɓe tawee ɗin tournoiiji non. Ɓe oblige woɓɓe goo kañum kadi ɓornagol ɗin conci tawooji hara ko conci écolier, fii tun yo imageji ɗin heew. Enen non tawɓe ɓen duuɓi ɗin towa, en anndaali laamu Seeku ngun, en anndataa ɗun ɗoo ko honɗun firi. Seeku hari ko nii wondirnoo e jamaa on. Yiɗuɗaa añuɗaa, hari a fermay boutique maa fii jaɓɓagol mo kanko Seeku. Yiɗuɗaa añuɗaa, hino way wa rali, otowal maa dogataa ñande innaa jaɓɓo hino woodi. Yiɗuɗaa añuɗaa, si nodditaama, hay remoowo on, o iway ka ngesa makko, immo ara, o tawe nootagol ngol. Hay si non hinaa voto on, woni non on tuma hari ko parti unique. Élection hari fus nafaa. Ko ɗon CNRD faalaa en artirde. Jooni non kamɓe ɓe anndi ɓe yiɗaaka. Kono ko maa ɓe gollitira kon ko tawata ka opinion internationale, ko ɓe holluɓe, ɓe holla kadi kala ɓen ɓe taw ɓe yiitoo ɗo ɓe ɗanniniino radiyooji ɗin. Lanndee ɗo wonɓe ɓen fewndo ɗo Lagine. Yo ɓe yeeto on si ɓe anndi ko honɗun fewndii, hay ka nokkuure nde ɓe woni ɗon nden, saare hoɗo ngo ɓe woni ɗon. Wano Labe ɗo, par exemple, a lanndoto wonɗo Labe ko honɗun fewndii Labe tawa o anndaa. Lanndoɗaa wonɗo Pita ko honɗun fewndii Pita tawa o anndaa. Lanndoɗaa wonɗo Kankan ko honɗun woni fewndii Kankan tawa o anndaa. Fii honɗun? Ɓe waɗiino hannde ɗo kala ɗin radiyooji waawooji humpitoyde en non, en temps réel, tawa fow hino suivide. Ɓe waɗii ɗii ɗo hannde kadi ɗi ɗaanike. Ko ella men en fow, ko enen fow kadi waɗɗii wurtugol ɗun ɗo ado laawaade. Laawaaki taw. Ɓe waɗi kadi hannde ɗo ko ɓen ko ɓe faalaa kon e ɓen ɓe ɓe faalaa yewtata kon ko ɓe faalaa kon. Ɗun ɗo fow, ko honɗun woni ko ɓe huuli kon? Ko yo taw hakkille meɗen ɗen ko kon ko ɓe fewtini en e mun, ko ɗun ɗon tun hakkille meɗen ɗen yaata e mun. Justement non, ko honɗun ɓe faalaa fewtinde hakkille meɗen ɗin e mun? Ko wondema ɓe gaynii huɓindaade leydi ndin, hannde kadi yiɗaa añaa ko kamɓe gollidetee e muɗum, yiɗaa añaa hay gooto alaa on mo hikko. Ay, en salminii ɓiɓɓe Gine wonɓe ka mojobere ɗo ɓe. Yaafe dey. Ok, miɗo faalaa lanndaade hiɗo mari mojobere. Yaafe ko téléphone on woni plantaade ɗo. O juina kon ko tawata ina hanno ɗo juingol, mi anndaa si mi ɗannintaa mo taw ɗo, en attendant. Wota taw juin ɗo audio mo tawata Mamadou wano ɗon nanude ɗo ni. Donc, no mi wi'iri non, et ça c'est très suspect, sifa ko ko waɗi ɗo, parce que ko iPhone on le ni o waawa waɗude ko ko waɗi ɗo, et je l'ai pas touché. C'est pas grave. J'espère que paraphé on hino gollude ɗo. Et la bonne nouvelle, c'est qu'il n'était pas connecté à Internet. Donc, miɗo anndi na manœuvre de piratage waɗi e makko. C'est juste certainement parce que haray micro on hino activi, micro tawo on hiɗa waawi waɗde mo commande à distance. Je pense que c'est ce qui s'est passé ici. Ici, on ne badine pas. Si goɗɗo waɗi, on prend la chose très au sérieux. Donc, no mi wiiri on non, CNRD ko woni e gollitirde, ko fewtingol hakkille jamaa on e wondema ɓe gaynii huɓindaade piiji ɗin fow. Ɓe fewtina hakkille jamaa on wondema yiɗuɗen, añuɗen, ko kamɓe yaadeten e muɗum. Ɓe fewtina kadi hakkille meɗen ɗen, ɓe faaminana en wondema hannde kadi goɗɗo goo alaa. UFDG ɗaanike, RPG ɗaanike, société civile on ɗaanike, hay gooto alaa. Donc, si c'est pas lui, c'est lui. Ko ɗum ɗon ɓe faalaa waɗude ka hoore men. Kono ɗum ɗo ko enen Lagine on ɓe woni e waɗude ɗum. Hiɓe hatonjini kadi e communauté internationale on, yo yi'an ɓe ɗum ɗo wona awa haa ɓe huɓindike leydi ndin ɗo. Donc, qui ne dit rien consent, fow tawtiiɓe ko ɓe woni kon e muɗum. Ɓay non communauté internationale on naa ka goonga woni ɗon ɓe woni. Ka ɓuttu on waɗata ɗon ko ɗum ɗon, ɓe dartantaa ko tooñaa ɗon, ko ɓe dartantoo ko jogiiɗo doole on. Haa doole ɗen, rapport de force on sanzama haa ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon. Justement, ko weltinimmi kon ɗo hannde, no tawa e muɗum, tawgol ngol ɓe heɓii ko ɓe faalaa kon senngo goo. En waɗii kañum kadi dynamique goo mo tawata, hay si ɓe gaynaali heɓude ko ɓe faalaa kon, kono en udditanii ɓe dambugal ngal yo ɓe yi'u. Hannde kadi ko ko heddii ɗo, ɓe waawataa heɓude ɗum juunde CNRD. Donc, welnanɗen ɓe haaju on, fii yo ɓe waɗu kon ko ɓe tawnoo ɓe faalanoo waɗude duuɓi 5 ɓaawo ɗo. Retinal non moƴƴa kon ko moni on e yewtude ɗo fii ɗin duuɓi 5 ɓaawo ɗo. Annditen, ko octobre 2024 wonɗen ɗo. Si a yiltitike duuɓi 5 ɓaawo ɗo, octobre 2019, ko honɗum fewndinoo Lagine ton? Ko honɗum fewndinoo Lagine? Jentite moƴƴa, ko hakkil mi woni on e yewtude ɗo fii yon faamu. Mi yewtii on nde ñande ɗo fii mission wonɗo e waɗde tournée fewndo ɗo e nder Afrique on ton, particulièrement senngo Afrique de l'Ouest, sénateur ɓe iwɓe senngo États-Unis ɗo, tawɓe ɓe arii ɓe séjourni Côte d'Ivoire ɗon. Ko honɗum woni tournée maɓɓe on? Mi jonnaaka taw autorisation on yeetagol on fow, kono hannde ɗo mi ɓaƴƴinanay on seeɗa e majji. Arten non e ko moni on e wiide ɗo, manipulation mo CNRD woni e waɗde on. Hiɗen anndi rowani wa fewndo ɗo ni, hari no prévoyano nun wondema ɓe arayno ɓe tawa sooriiɓe arɓe ɓen ciwɗi laamu ngun senngo Niger, Tchiani en e nanduɓe e maɓɓe, ɓe jattita laamu ngun, ɓe jonna Bazoum. Hiɗen annditi ɗun ɗon hari, ko ɗun ɗon wonanoo yewteede fii muuɗun. Mobilisation waɗi. Sénégal jonni konngol muuɗun wonndema ɓe waɗi à disposition CEDEAO on e contingent maɓɓe on. Guinée-Bissau, même chose. Côte d'Ivoire, kañun kadi, même chose. Nigeria, d'ailleurs, fuɗɗi waɗude camp on fii départ ɓen ɗon on. Ɓe noomi généraux ɓen, ɓe noomi mo kala ko duwa waɗde kon. Paf, à la dernière minute, mission on annila, yewtere fus waɗaali e muuɗun. Ko honɗun waɗnoo ɗun ɗon? Ko ko tawata sooriiɓe ɓen ɓe gollitiri population on, ɓe hebbini ɗin stade ji ɗi yi'unoɗon on tuma, ɓe waɗi mobilisation, ɓe inni, si tawii on aranay ɓe sooriiɓe ɗoo, on rewa e hoore amen taw si waɗon ko faalɗon non ko. Jentiten moƴƴa ko mon on e yewde kon ɗon. Parce que ko détail wonɗo très important, mo haanuɗon anndugol, fii ko honɗun haanuɗen gollitirde. Mi yeetike on mois de novembre ɗoo, goɗɗun no fokkiti. Ko tawata non, an wonɗo lan e ndaarode on ɗoo, e kala on heɗoytooɗo lan ɗoo, ko yaa anndu, parce que humpitagol maaɗa ngol, ko ɗun ɗon wallitotoo cippiro ngon. CNRD no gerde hara on humpitaaki ko fewndii kon. CNRD hino tappude on ka ko'e, ko ɗun waɗi si yi'uɗen ɗoo, comment la junte vous manipule. En wi'aali comment la junte nous manipule, hara menen meɗen tawa. Parce que menen, mi wonii hannde kadi ɗin bête noire ji maɓɓe. Mi wonii hannde kadi ɓen ɓe ɓe woni e gerdude e muuɗun, ɓe tawata taho e bawgal Alla ɓe waawaali men taw. Woni ka soodugol, woni ka gollirgol ka technologie ji, woni kala ko ɓe woni e waɗirde, hay golle ɓale. Ɗun ɗon fof ɓe waɗude fii wawgol ɗanningol men. Alla, ka nder bawgal makko ton, ko kanko woni ko sakkii ɗun ɗoo, waawaa laataa taw, naa doole amen. Justement non, ɓe faala communauté internationale on no doit waɗde revue. C'est-à-dire, ndartugol transition on ka yewtanoo kon duuɓi ɗiɗi ɓaawo ɗoo, ko honto fewndaa. Si ɓe ndaarii ɓe tawi jamaa on fof hino tawti ɓee ɗoo no Niger tawtirnoo non CNP, ka ko ɗuma honno ko CNSP arnoo ɓen ton. Hannde kadi ɓe innay ɓay tun hiɗon jaɓi, men arataa e nden ɓeynguure nde tawata hino deƴƴi argol Solon. Solon arii woo ka tawata faabo hu'aama. Si tawi non faabo hu'aaka, ko ɗun woni hiɗon jaɓi, hiɗon nantondiri e maɓɓe, parce que kamɓe ko ɗun ɓe yeeti communauté internationale on, wondema communauté internationale on no weltori la Guinée, no weltori ɓe, fow hino ɓutti, donc tout va bien circuler, y a rien à voir. Justement non, ko honɗun kadi ɓe woni e waɗude? Ko hollugol non jooni ka opinion nationale, arten ɗon taw, wondema ka sikkanoo ɗon wondema CNRD alaa soutien. Hiɗen anndi Kankan, en yii ko feƴƴunoo kon Kankan par rapport e o Mamaya. En yii kadi ka rentinnoɗen jamaa on ɗon, onon so yehi on nootike, ko wonaa wi'eede ko fii Mamaya yawɗon nootagol. Kono ka opinion internationale, naa Mamaya ɓe woni e holloyde ɗo yimɓe no nooti. Men rentini on, men inni taw waɗu. Ɗun ɗon yawnooɓe ɓen ɗun ɗon, e yii han jooni ɓe yaggaali, parce que han jooni ɓe continue e yawgol hebbina kon ko CNRD tawata hino nodditi. Ɓe iwi ɗon kañun kadi, ɓe hammiri senngo Foore. Ɗun ɗon kadi ko Foore tawa adorinoo ɗon rowande. Ka ɓe yawnoo ɓe waɗoy kon kadi senngo ton hollugol ngol, les quatre régions naturelles fow hino tawti mo. Jooni non hay no heddii senngo Fuuta ka innetee ɗon, ɓen ɗon kala arɗo e ɓe opposi e makko. Ka opinion, ko ɓe woni e jonnude kon yimɓe. Fii buukulugol non, buukul on inna awa quatre régions ji ɗin fop hino tawti ɓe. Il fallait que ɓe heɓa ɓen ɓe ɓe manipulata kadi senngo Labe. Ko homɓe woni ɓen e ko honno kadi ɓe warriri ɗum? Mi jonnataa innde neɗɗo on hannde ɗo, kono on fop hiɗon anndi mo. On waɗanooɗo noomaaɗo intérim e ministère, en attendant yo décret goo waɗu, mo tawata oo ɗoo ko jeyaaɗo senngo Fuuta on ton e particulièrement senngo Labeeri ndin ton, himo mari ton ɓen ɓe o siɗɗiɗi. Miɗo anndi woɓɓe ƴettiri muraadu ndun ka woni e wiide ko hawre hakkunde Pita e Labe. Bah Oury nomaama premier ministre. Donc, si Fulɓe ɓen jaɓi e hoore ko ko CNRD wona cippireede ɗoo fow, jaɓugol noomeede, tawa ko mo Pita jaɓata on primature, Pita janfike. Donc, ko onon acci janfaade. Menen kadi, pourquoi pas? Alors que non, message mo ɓe naɓi on, ka manipulation ko wi'ugol ngol, onon Pita, onon Telimile, onon Koyin, ko weli fii kon ko raɓɓiɗi kon, ko honno wakkilorɗo wallitagol Cellou Dalein, tawɗo ko mo Labe, mo tawata Labe tigi tawtaa mo, eɗen annditi mouvement Jokken Alpha, ko Labe créanoo. On mo tawata Labe, o laamike duuɓi 11, o waɗanaali fus Labe. O dankaaki mawɓe Labe ɓen. Warin hay debbo mo jombi on, ko mo maamon, ko ɗum woni o haajaaka fus e Labe. Onon ko honno tawata on waaway supportude oo ɗoo, alors que ko Labe sakkitii supportugol mo? Kan haala ɗon ka yewtaama e nder ɗii duuɓi feƴƴuɗi ɗoo. Yehi haa ɓe tawi ɗun ɗoo waawaali foolinde jamaa on ka hakkille, haa ɓe inna ɓe yiltoto ɓaawo Sellu Dalen. Parce que message on non ko honɗun? Fuuta fow hino tambii goɗɗo mo tawata hoɗo makko ngon tambaaki mo. Ene, on janngataa e ɗun ɗoo anndon si tawii yimɓe goɗɗo ɓen yiɗaali mo tigi, tambaaki mo, seke hinaa wonɗo e goonga. Jooni non ɓe yiltitoyii non ka 2024 ɗoo, ɓe noomi on mo tawata mo ɓe fokkitunoo noomugol on ɗun ko mo Labe goo kañun kadi. Sonnaajo. Mo tawata kanko ka yi'ugol makko janfa CNRD on o jaɓaali. Mo Pita goo kañun kadi sutinanaa o jaɓaali. Ɓe ndaari on mo tawata on ɗon no maridi hawre e UFDG, no maridi hawre e kañun Sellu Dalen, no maridi hawre e Fuuta tigi tigi wi'ugol makko wondema Fuuta bambanii goɗɗo e hoore makko, alors que ko kanko marnoo goonga. On mo tawata, sur le plan politique, o gaynii hari ɗaanaade fes, himo ɗaɓɓude non mo immitora, ɓe ƴetti mo kanko Bah Wuri ɓe noomi on tuma. Mi waɗa ɗoo non pause on. On nanii no go hari miɗo yewta ɗun ɗoo, na hannde fuɗɗii. Wi'ugol ka Bah Wuri nooma no, wooduno ɓen contactunooɓe lan, tawɓe hay e ko siɓɓe an inni. Enen kadi en heɓii premier ministre meɗen on Pita. Wota on tambo, wasi aray kamɓe ɓe yi'i miɗo tambi UFDG e Sellu Dalen. Wota on tambo mo Labe on, mo men on noome continue enen kadi wonugol ɓen hikkiiɓe yeeso e liɓugol mo. Wooduno ɓen contactunooɓe lan on tuma, mi jentitii ɓe haa ɓe gayni wolde ko ɓe wolta kon fop. Min on gayni ɓe ni. Min ni ka teddingol on ko mi waawi, mi yewtataa fii makko kanko Bah Wuri. Jonte ɗiɗi, jonte tati, jonte nay, hay e si ɗon faalaa. Mi wowlata boni moƴƴi e hoore makko. Onon non fow fokkituɓe ɓen ɗoo, yawgol wallitoo mo. On yiltitoyto arton tawtoyon men tawon ko onon falji, parce que on yehii on bamboyii juuta koy. Bah Wuri, o jonnaaka taw d'ailleurs primature. Ko hoore nden jonnaa, koyɗe ɗen jogaa, maa koyɗe ɗen o jonnaa, hoore nden jogitaa. Ɗun ɗoo taw ko climat mo ari on o noomaa e mun, naa non kanko tun, premier ministre ɓe noomaa ɓen fow gibi Beavogui. Haa hewti mo kanko, CNRD no jogii pouvoir ji ɗin fow, wonɓe ɓen fow ka poste ji ministériel ji ko marionnette ɓe. Ɗun ɗoo hinaa kanko tun. Watti ɗon non kanko o yeeta taw terme ji ɗin fow o accepti e wondema e mo arde ko o premier ministre figurant. Si tawi luttuɓe ɓen sabu mbawdi ndi ɓe mari ndin, hiɓe marnoo ka ɓe foltoo seeɗa, kanko non o alaa fus marge de manœuvre ko wata waɗde goɗɗun ɗiɗi. Tammel muuɗun ko neɗɗo mo tawata heeneno e makko ko rancunier-jo tawɗo sabu ngun ngayngu ngun marani ngun Alajji Sellu e UFDG e Fuuta, ɗun ɗoo wonanii mo teddelde nde tawata o waawataa waɗde hay huunde. Sabu ko ko innetee heen, sino e neɗɗo o waawataa waɗde hay fus, wonay teddeele e makko o waawataa waɗde fuy. Sabande ma ɗun ɗoo o arataa o waɗa goɗɗun ko tawata on waaway heɓude nafa e muuɗun. Hay hoore makko o nafoytaa. Ɓe sikki mi fijay woni, ɓe sikki mi falju. Woodi woɓɓe hay e iwɓe leyɗe Porto, wonnooɓe mo e wallitaade, wonnooɓe mo e tambitaade, ɓe yehi Lagine, o anndi wondema ɓe hewti, ɓe tawno o échange duro e maɓɓe haa ɓe hewti Lagine. Woɓɓe noddi mo haa gasi, o lanndi ko numéro maa on nii, hii, ɓe gayni ɗon tun o bloki ɓe numéro on. Ɓe waɗi séjour maɓɓe on ton, ɓe dépensi billetji maɓɓe avion, ɓe dépensi fraisji maɓɓe hôtel. Woɓɓe e maɓɓe tellement que tawi hara no hooli yoɗɗi, hewtay tun faamondira e makko. Ɓe jaɓaali hay yawgol ka quartierji Conakry ɓe hoɗa. Ɓe jaɓaali yawgol ka banlieueji. Ɓe jaɓaali yawgol Fuuta. Ko Kaloum ɓe ari ɓe ƴetti hôtelji hoolagol maɓɓe, ko kamɓe premier ministre woni arde yiida. Donc, ko ɓe aro ɓe préparo conséquemment, kamɓe ko balɗe ɗiɗi ɓe faamotirde e makko, ɓe yiltitoo ɓe addoya cawlo e maɓɓe koy. O suuɗii ɓe fes, o yiidaali e maɓɓe. Ko oo ɗoo hannde ɗoo udditani bureau muuɗum on, ƴettani tan muuɗum on, ndun sogolooru tawndu ko iwndu Côte d'Ivoire ɗoo, ko ɗum woni yiɗanaali gerto, kono hino añani gerto, hino yiɗanɗe gelle ɗen. Ɗum ɗoo, ko kon ko mi yeetinoo ɓe, goɗɗo e maɓɓe yiltitii ɗoo, anndintinimmi, mo mi waddunoo e muuɗum min ni, oo carnaval mo waɗɗon ɗoo, ko ko tambitiɗon mo ɗoo, on fop on ninsoyay ɗum ɗoo, parce que ko huuwoyta on kon, on taway, mi wowlataa ɗoo innde organisationji ɗi o won imminooɗi contacti mi fewndo on tuma. Kono hannde ɗoo on fop o yii tabitii wondema CNRD na wonɓe e gollande ɗoo yimɓe ɓe alaa e gooto tambitiiɗo ɓe. Ko honɗum wonɗen ɓuccirde kun ɗoo parenthèse un? Ko yo on anndu hannde ɗoo ko wonɗo seɓitiiɗo moƴƴa. Anndi ton non ko min atino mo wiide, yaltu e o manipulation mo wonɗaa, jaɓaa au moins o poste mo tawata miɗo anndi fii poste on non, proposition ji poste on. Mi yeetike on, liɓugol o gouvernement mo tawata ɓe waɗiino mo dissous mois de mars ɗoo, hino tawanoo e muuɗum wonde maɓɓe liɓude gouvernement on fii yo Toola accepte tawegol e on gouvernement keso non. Min accaa ɓe gayni liɓude gouvernement on. Mi ari mi waɗoyi ɗoo live, min ni hannde ɗoo laamu ngun no ka yaasi. Ko ɗum tuma jamaa on immanooki. Yehi non haa tawi ɓay plan luttuɗo on ko maa o exécuté, kono hiɗon annditi mi innuno, jaɓu au moins on poste ɗon ɓe nooma ma wona premier ministre ɗon, ɗum ɗon au moins lutta ka nder CV maaɗa a heɓi an kadi ɗum ɗon. Kono ko honɗum wonnoo ka calcul an? So heɓi on poste ɗon, o woni lebbi seeɗa, o heɓi no demarira, o heɓi kon ko tawata kanko kadi nafanii mo, so yalti o yehi extérieur, o wonoyay ka extérieur ton, o waɗa sifa ko Béavogui wannoo kon, o démissionna. O waɗaali. Justement non ko honɗum weltinimmi ɗoo. Jentitee moƴƴa ko moni on e wolande ko. On yii ɗoo mesure mo CNRD waɗi inni, ɓe interdisi jusqu'au mois de décembre, comme par hasard, jusqu'au mois de décembre, wota ministre jo hay gooto yaltu yaha. Après ɗum ɗon, o yii ɓe waɗoyi assouplissement, ɓe inni jooni hannde kadi exception waɗanaama woɓɓe goo ɓe yaltu. Alors, faamee moƴƴa ko honɗum woni ko maapini CNRD ko. CNRD humpitike projet mo ɓe fokkintini on. Communauté internationale ko fokkintini kañum kon e maɓɓe. Ɗii ɗoo ɗiɗi, si ɗi hawtondirii, bateau on fuɗɗike mutude. Bateau on fuɗɗike naadude ndiyan. Jooni non ko ɓe dogu ɗoo yo laawaade, au moins hara si janngo e janngo innoyaama ko yo ndaare ko hombo waɗi huunde kaari, ɓe naamene men démissionnuno de men yalti. CNRD hino anndi ko honɗum ko Cheikh Sako démissionnunoo kon, Yero Balde démissionnunoo kon, e Gassama Diaby démissionnunoo kon, ɓe jaɓaali tawtugol o projet de troisième mandat. Hiɓe anndi impact ko ɗum ɗoo waɗunoo ka réseaux sociaux ji. Ɓe faalaaka non fewndo ka tawata ɗoo reedu maɓɓe hino dogi yo ɓe emo. En d'autres termes, impact ko waɗata kon yo ministre jo wonu à l'étranger, winda lettre de démission muuɗum on, contre maɓɓe kamɓe CNRD, moƴƴantaa ɓe, parce que hannde kadi message mo ɓe faalaa naɓande on communauté internationale o, haray o bonii hannde kadi. Parce que ka hakkille maɓɓe ɓe gaynii huɓindaade Guinéen ɓe ɓen. Hannde kadi gooto immotaako dartooɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe mutini Foniké Menguè en ɗoo, ko wota wonu hay gooto no woni wonɗo ɓe contestude. Jooni non, ko honɗum woni rôle mon humpitagol ɗii information ji ɗoo? Ko yo on anndu combien de fois duhol CNRD taƴi lutti yuppugol tuuba mban. Parce que so on humpitike wondema tuuba man si yuppaama fewndo, yaafa ɗon ko mon e yewde kon, CNRD hannde kadi heɓataa e fus ko waɗata sina deppagol ka leydi, parce que nayi ɓe daro hannde kadi ɓe wirto. Haray on anndi ko honɗum non fokkintinirten maa hittinirten ko ko woni e arde ɗoo. En d'autres termes, ko honɗum mi faalaa on yeetaade? CNRD yehi Labe, huutori cadre ɓe ɓe tawata ko wonɓe e dogude ɓaawo poste ji, wonɓe e yiidude e mawɓe, waɗa sadakaaji e innde CNRD, yaha ka fulasooji ton, naɓa saakuuji maaro, naɓa bidonji nebban, wi'a waɗee du'a fii ɓiɗɗo mun on, ɗum ko menen, menen kadi no jaahu amen toowira. Mais ka waɗugol maɓɓe ɗin image ji ɗon filma holla jamaa on, ɓe wattora ɗon ɓe inna c'est au nom du président de la République. Ɗum ko kanko Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗoo, onon mawɓe jaɓuɓe ɓen ndii ngeenaari ɗoo, ngee yiite ɗoo, wallitiiɓe waɗugol ɗii du'aaji ɗoo, si menen kadi ɓay ko Alla gooto on en fow wonɗen e fewtude toroɗen. Ko ko o yamiri en kadi wonɗen e waɗude. Himo fodi en kadi goɗɗum, si juuɗe mon ɗe tawata ɗen on tuuninii ɗe, on tuuninii deedi mooɗon. E ko ko waɗɗon ɗoo. E menen kadi men towni juuɗe amen ɗen, men fewtii mo kanko Alla, en yi'ay ɗon ko mbo du'a mon jaaboytoo. Annditon non sabu ɗii deedi mooɗon ɗoo ɗi tawata on ñaamii ngee yiite ɗoo, on jalataa. On gerii kañum kadi on ɓurtii tuuninde du'aaji mooɗon hannde kadi. Ɗi jaaboytaako. Du'aaji amen ɗin, si Alla jaabinii ɗi, ka ɓeeɗaa heɓi ɓe kon, onon kadi heɓay on. Ɗum ɗoo eɗon anndi ɗum ɗon, on ƴetti o risque quand même. Jooni non mi faala en aru particulièrement e ko feƴƴi kon ka stade. Mi wowlanii en naanen ko feƴƴi kon Kindiya, wondema ko écolier ɓe e chef d'établissement ɓe obligea fii on tournoi wonnooɗo e waɗde Kindiya, yo ɓe yaltin janngooɓe maɓɓe ɓen, jannganaakuuɓe maɓɓe ɓen. Alors Labe, c'est encore pire ɓe waɗi. Kala responsable jo e nder département, ko ministre makko on tigi noddi mo, inni mo, ñande tournoi on fuɗɗoto e ñande tournoi on lannata, ko yon immo yahon hebbinoyon stade on. Si on waɗaali ɗum ɗon, addanee lan liste kala on fonctionnaire jo mo nootanooki ka stade ton nden ñande, ko yaltinteeɗo golle. Ɗum ɗo, o consigne ɗo kala gouverneur ɓe ɓen ino jonna, o consigne ɗo kala ɓen innaaɓe ko moine ɓe jonni ɗum ɗo département mum on. Annditen non préfecture kala ino mari représentant ministère de la défense, ministère de l'économie, ministère de la santé, e non, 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 transport, ɗi fop hiɗi mari représentant majji au niveau local. Surtout Labe ɗon, ka tawata ɗon, hiɗen anndi no mari gouvernorat. Ko ɗum non CNRD waɗi. Après ka ɓe oblige ɓe civil ɓe ɗo argol nooto, parce que ko image on ɓe faala. Ɓe yehi ka camp. Camp mo annduɗen, hiɗen anndi wootugol soori ɓen kamɓe ɓe vootata ñande enen vootete. No inna soorijo kadi duwaaka naatude affaire politique. Kono CNRD ko honɗum waɗi? Ko yeetagol ɓee sooriiɓe o nouvelle recrue e kala ko nannditi e muuɗum, wota ɓe ɓorno teniiji dey, wota ɓe waɗu uniformeji, yo ɓe ɓorno conci maɓɓe civilji ɗin, yiltiti e vidéoji ɗin ndaaron. Ɓen yimɓe ɓe yiwnoɗon ɗon, si zoom waɗaama, ɓen jooɗii ɓen ɗon ka tribune. Ndaaree ɓe ɗon onon jeyaaɓe Labe ɓen, ndaaron ko homɓe yiwɗon anndituɗon ɗon. Kono puisque ko image on heewu gonflé, inne ɓee ɗoo fof ko yimɓe Labe nii, kamɓe ko ɗum ɗoo ɓe hatonjinnoo ɓe holla à la fois UFDG, ɓe holla responsable ɓe UFDG ɓe. O yii ka wi'uɗon ɗon bastion mon imprenable, menen men arii ɗo, men waawi hebbinde yimɓe. Communauté internationale on kadi yi'a ɗum ɗon, hiɓe anndi l'opposant historique ko hombo, ko Sellu. Hiɓe anndi kañum kadi l'autre opposant historique ko kanko Alpha. Ɓe yi'ino non sengo ka Mamaya, kanko Mamadi, ɓay ko iwɗo Kankan ɗon, o ari o hebbini saare Kankan nden. Donc ka innano ɗon ko bastion makko kanko Alpha. O waawi arde ɗon o effaça fii Alpha on. Jooni ko heddii Labe on, ɓe yi'a Labe kañum kadi heewiraama non. Hannde kadi kon ɗum innete. Anndi jaka o ko populaire. Anndi jaka population jaɓi o. Anndi jaka ko inna kon sukaaɓe men no arde hannde kadi écarta ɓe mawɓe tawɓe fuu nde ɓe nafaali. Alpha laamike duuɓi 11, o sanzaali situation yimɓe Kankan ɓe, yimɓe Haute Guinée ɓe, militant ɓe makko huunde heɓaali. Sellu laamike duuɓi 11, kanko kadi mo e nder gouvernement. O yii ɗo ɓe foti ter. Ɗi duuɓi 11, o nafaali fus Fuuta. Projet ji ɗi o réalise ɗin fof ko Haute Guinée, Basse Guinée e Guinée forestière. Jooni non oo ɗoo jamaa Fuuta o yii anndi jaka o gaynata. Cerise sur le gâteau, ko hulɗo reedu o dogi procès, donc oo ɗoo kañum kadi remplacen mo, tournen page makko on, yeggiten fii makko. Préfecture ji luttuɗi Fuuta ɗin fof, holle on yi'i ka o iwi ɗon, ɓee ɗoo tigi yeggiti tourni page makko on. Allons, passons à autre chose. Voilà message mo CNRD woni e waɗde on. Ko ɗum no waɗi si meɗen yewtude on ɗum ɗoo. Ko parce que on nanii mawɓe kadi no yewti discours wi'ugol ngol, gibi Mamadi ari ɗoo, golle ɗe o waɗi ɗen, kamɓe hari ɓe yi'aali sifa goɗɗo, goɗɗo hari no waɗi sifa ɗum. Ko Fléchal wonnoo ko naɓanaa, ɓen tawɓe hiɗon anndi. Mais là où c'est encore très intéressant yewtere maɓɓe nden, en yii ɗoo ka ɓe holli wondema laawol Labe Maali hino moƴƴineede e Leeluma. Gibi ɗin masinji yehi ɗon, tambour, trompette, battant. Konto golle ɗen fewndii ɗoo. Mi ekkutinoy on ɗoo non janngo audio si Alla jaɓi, ma ɗee balɗe arooje ɗoo, ma postanoya on mo. Ka goɗɗo goo naati e nder plateforme expliquegol on projet initialement, ko haa honto on projet duwanoo yaade. Ko duwanooɗo yaade haa Maali daroo ɗon, si mi innii non Maali, Maali Yemberen. Kaa ko haanunooɗo yawde haa hewtoya Sénégal, à savoir Kiidugu on. Ɗum ɗon kañum kadi woni wo, woni ko on projet ɗon lannitaa, woni ko o projet ɗoo waɗaa. Ene, ko golle maɓɓe kamɓe gouvernement on woni ka ɓe waɗi ɗon, kaa ko privilège ɓe waɗani en, kaa ko faveur ɓe woni en e waɗande. Ɗum ɗoo no hewti haa ka goɗɗo inna, men soutenir CNRD on ɓay ɓe waɗi kon ko tawata woɓɓe goo waɗaali. Andi ɗum ɗoo no wayi wa tuma ƴettuɗaa mbuuɗi maa jonnoyɗaa ɓe ka banque, yo ɓe marane ɗi. Aroyaa non hettugol ɗi mbuuɗi, ɓe inna ma wondema ko yaa jonnu ɓe geɓal sabu ko ɓe maran ma ɗi mbuuɗi kon. Hara na frais d'administration kon ton. Maa yaa yaw e guichet automatique de banque, waɗaa retrait kon ko ɓe inta ATM, retira mbuuɗi haa gasa, daroɗaa ɗon e du'anagol on machine himo jonnitu ma mbuuɗi maa ɗi jeyɗaa. Ko ɗum jamaa woni e waɗde ɗo. Ɗum ɗo fof non ko anngal anndugol haqqeeji muuɗum ɗin. Seeku yo Alla huɗu mo. Yo Alla ukku mo kala kon ko tawata bonɗo heɓay. Ko Seeku jiiɓi ndii leydi waɗi e jamaa on wondema kon ko colonisateur on accuno wi'ugol ngol kala ko mi waɗan ma ko giggol mi waɗiran ma, kala ko mi waɗan ma ko faveur mi waɗan ma, e maana si tawii laawol waɗaama, weltanoɗen colonisateur on, weltanoɗen portoojo on waɗanɗo en ngol laawol. Alors que non on portoojo kañun ka leydi makko, o waɗataa ngol laawol ngol tawata jamaa on ko yo weltano mo fii ngol laawol. Ngol laawol kadi waɗaangol Afrik on tuma fewndo colonisation, maa chemin de fer ji ko waɗiraa ko fii yo ɓe hewtu ɗen jawle ɗe tawata ko ɗen woni ko ɓe arannoo Afrik. Ɓe faaminani en non wondema on tuma ɓe gollu leyɗe meɗen ɗen. Ɓee ɓatinooɓe ɓe ɗoo kañun kadi gollidi e maɓɓe haa ɓe raɗaa, annditi toujours ko porto wonnoo waɗde kon gollitiri ɗun ɗon kañun kadi faaminani en si laptaama, laptaane waɗaama, ko lanɗo on weltantee. Ko Lagine nanata ɓe inna don du président de la République. Ko Lagine nanata no inna grâce aux actions du président de la République. Ko Lagine nanata ɗum. E ɗin pays ji tawnooɗi fof doolanooma ka hoore. He. Ministre, policier, gendarme, président, ko min e maa woni ko yoɓude salaire makko on. Ko golloowo men nii woni ɓee ɗoo. Si o waɗanii en ko haani ko, naa en weltano mo. Parce que ko ɗun ɗoo woni o wonaa yoɓireede fii muuɗun. So o waɗaali ko haanaa ko yo faccine o raɗee. Mafhum? Mi yiltitoo yewtere nden. Ko tuma goɗɗo tawɗo o heɓii décret, maa kanko tigi président on ka o jooɗii ɗon, o ronki waɗde ko haani waɗde kon, o puucinee, o doga, o raɗee. Ko ɗun ɗoo woni ko population duwaa waɗude. Maa ɗun o yahee o sanctionnoyee ka élection ji parce que o waɗaali ko duwaa kon goɗɗo goo addee. Si tawii o waɗii ko haani kon, alaa ka o weltanee, parce que ko ɗun ɗoo o ƴettira golle, salaire makko on, ko ɗun ɗoo woni justifie kanko kadi ko o woniri on poste ɗon. Parce que Gineeɓe ɓen ɓe ɗuuɗi, kono ko kanko ƴettaa waɗaa ɗon. Si o waɗaama ɗon non, ko yo annditu, kanko o jooɗike e nden nokkuure nde tawata buy no faalaa nde ɗon, donc ko yo waɗu ko haani kon. Did you guys get that? En faamotirii ɗon, on nanii, avez-vous compris cette partie-là? So on faamaali, mi waɗana en tableau, mi desinana en. Mi anndina en, si a ƴawii e otowal, a yoɓii billet, fii ya ƴaw e ngal otowal. Chauffeur on si hewtinoyii ma ka haani ɗon, bagage ma majjaali, ko ɗun yoɓuɗaa fii muuɗun. Kono si ngal otowal paanii e laawol, ngal waɗii accident a barmii, cawlun ma majjii, ko haqqee ma argol fewta mo lannditoo mo inna, ko tonnguɗaa lan kon ɗoo, jonnitan paasi an ɗin. Bagage an on ko majji kon, yoɓitan bagage on. Bagage ji mooɗon ɗin si majjii e billet d'avion, c'est-à-dire si on waɗii vol avion, bagage mon on majji, on hewtii bagage on araali. Ko yo on ar jeejon ɓe wi'on yo ɓe wallu on heɓon bagage, kaa ko yo on ar innon ɓe bagage mon on yeetaaki. Ko honno ɓe jonniri on kon ticket on? So on ƴawii ka nder avion, on heɓaali place ka jooɗoɗon. Ko yo on innu on jeeji yo ɓe ƴettu ɓe jonna on bawwal ka jooɗoɗon ton, kaa ko yo on ndaaro numéro mon on, goɗɗo si no jooɗii ka place, wi'on oo ɗoo na place makko on ni. Si tawii on hewti, tawii ñaametee no wi'anoo yo ñaam, on heɓaali on ñaametee, ko honɗun waɗoton? Ko wi'oton hari ɓay hiɗon hoori, donc yimɓe ɓen haanano ka serve, kaa ko yo noddu compagnie on lannditoɗon mo haqqeeji mooɗon ɗin. C'est la même chose. Si a waawaali non faamude ɗun ɗoo, annda si a jooɗike e wi'ugol an hiɗa soutenude goɗɗo, parce que enen toujours hiɗen ka opposition, enen toujours hiɗen ka opposition, 1 heure de temps on timmii ɗoo, yaafee lan mi artoya.